kui ajalugu areneb spiraalselt. Sageli öeldakse, et ajalugu kordub farsina. See on analüütiline ja hindav tähelepanek. Kui see kordub, võib seda mitmeti vaadata. Praegune olukord on väga tõsine, see pole sugugi farss. Sest hoolimata kõigist farsile viitavatest välistest märkidest, mis tõesti on olemas, usun, et paljud mõistavad, et sellel, mida meie Ameerika kolleegid koos iisraellastega selles konkreetses juhtumis teevad, on äärmiselt tõsised tagajärjed. Ja need kajavad maailmas väga-väga kaua edaspidi. Olen ammu tahtnud küsida. Räägitakse Vene diplomaatia kunstist. Kas saaksite öelda, mida see tänapäeval tähendab? Kas selles peab olema mingit kunsti? Jah, on olemas. Esiteks on see kõik kirjas meie doktrinaalsetes dokumentides, välispoliitika kontseptsioonis endas. Peamine ülesanne on töötada selle nimel, et kaitsta meie rahvuslikke huve, austades teiste huve, austades riike, kes on valmis meiega koostööd tegema võrdsuse ja vastastikuse austuse alusel ning otsida just nende huvide vahel tasakaalu, midagi, millest läänel on tõsine puudus. Eriti praegu näeme, kuidas Donald Trumpi administratsioon avalikult teatab, et nad ei tunnista rahvusvahelist õigust. Meil on oma enda moraal, meil on oma enda instinktid ja just neid me järgimegi. Seepärast on rahvuslikud huvid, vastastikune austus, mõistmine, tahe ja oskus mõista partneri, vestluskaaslase õiguspäraseid lähenemisi ning pragmaatilisus olulised. Diplomaatia, nagu ka poliitika, kogu poliitika, on võimaluste kunst. Kõik peavad huvitavaks, et läbirääkimised toimuvad suletud uste taga. Kuidas see toimub? Milles seisneb see kunst? Kas partnerisse süvenemises ja tema mõistmises või millegi, ükskõik mille tegemises? Ma avaldan teile üle väikese saladuse. Teate, selle jaoks ei ole üldist reeglit. Ja milles seisneb kunst? Jah, iga läbirääkimine on individuaalne. Need sõltuvad suurel määral, kui mitte otsustavalt läbirääkimistel osalejate isiksustest. Kui kogenud need inimesed on ja kui palju on neil neid omadusi, mida me antud juhul hindame, eriti Vene diplomaatilises teenistuses. Suurepärane keeleoskus, võõrkeelte valdamine, ajaloo tundmine, teadmised piirkondadest, maailma piirkondadest, riikidest, kellega tegeled ja kellega arutled. Selles olukorras Põhja-Ameerika edasimüüjad, ameeriklased. Tavaliselt pole need omadused kohustuslikud, neile need lihtsalt meeldivad. Meil oli regionaaluuringute distsipliin, millega valmistati inimesi diplomaatia jaoks ette. Selle riigi põhjaliku süvenemise kaudu. Ajalukku, kultuuri, piirkonda, millele inimene pidi tegelema. Diplomaatilises teenistuses ameeriklastega on kõik teisiti. Siis läheb inimene meil tavaliselt umbes 5 aastaks välismaale tööle. See võimaldab tal kohaneda, mõista konteksti ja anda tulemusi soovituste ja ideede näol. See on suhteliselt pikk periood, ameeriklaste jaoks on see 2–3 aastat. Inimene viiakse üle, teda võidakse saata Indoneesiast Kongosse, siis Guatemalasse ja EM. See on nende vana traditsioon ja diplomaatilise teenistuse tunnus. Me kohtame neid lugupidavalt, kuid tulemuslikeks läbirääkimisteks on oluline teemast aru saada. Eriti kui arutatakse nii sügavaid probleeme, millel on aastakümnete või isegi sajandite pikkune ajalugu. Näiteks Lähis-Ida küsimused. Lähis-Idas lihtsalt teha rutakaid otsuseid stiilis. Ma tegin siin ettepaneku, lähme edasi, võtke vastu, enne kui on hilja. See ei tööta kunagi. Praegu maailmas toimuv tundub korduvat, järgides sama mustrit, nagu Michael ütles. Oleme arenenud ja näeme aeg-ajalt sellist hullumeelsust. Või on see midagi uut? Kas ajalugu kordub spiraalselt? Teine otsustaval hetkel ütles, et ajalugu kordub farsina. Kui see kordub, võib sellele läheneda erinevalt. Aga see, mis praegu toimub, on tõsine,
See on kaugel farsist, sest hoolimata kõigist farsile viitavatest välistest ilmingutest, mida tõesti esineb, usun, et paljud saavad sellest aru. Tagajärjed sellele, mida meie Ameerika kolleegid selles olukorras koos iisraellastega teevad, on väga tõsised ja need kajavad veel väga pikka aega. Ja üldiselt me näeme seda. See on üks etapp meie ajaloos, mis kordub spiraalselt. Aga see viib meid tagasi maailma, kus ei eksisteerinud absoluutselt mingit rahvusvahelist õigust. Ei Versailles süsteemi, ei Jalta süsteemi, mitte midagi sellist. Maailm, kus toores jõud määrab õiguse. Jõud on tõde. Meie jaoks, nagu teate, pole Jumal jõus, vaid tões, nagu ütles tuntud filmitegelane. Aga nüüd vaadake, mis toimub. Ameerika Ühendriigid on ametlikult teatanud, et nad ei võta kelleltki käske vastu, et neid huvitavad ainult nende enda huvid, heaolu. Just sellest ongi jutt. Nad kaitsevad seda iga hinna eest. Riigipöörded, nende riikide juhtide mõrvad, kellel on loodusvarad, mida ameeriklased vajavad, või inimröövid, nagu see siin. Venezuela ja Iraani puhul ei varja meie Ameerika kolleegid enam, et põhjuseks on nafta. Neil on doktriin energiaturgude valitsemiseks. Siin on Lukoil, Rosneft, need ettevõtted said sanktsioonid. Need on juba Trumpi administratsiooni esimesed suured sanktsioonid, mitte Bideni pärand. Nad lõikasid Euroopa täielikult ära, näiteks Nord Stream. Juba ammu, kui Nord Streami ehitati, ameeriklased kaitsesid seisukohta, et Euroopa loobuks neist. Nüüd jäi Euroopa Nord Streamist ilma ja Saksamaa alandati. Tegelikult saavad kõik aru. Aga mis on tulemus? Nüüd võitlevad ungarlased ja slovakid kogu jõust, kaitstes oma huve, et säilitada odavad ja kättesaadavad energiaallikad oma majanduse mootorina. Neile öeldakse, ostke topelthinnaga, sest Venemaad tuleb karistada. See pole sobiv lähenemine rahvusvahelistele suhetele ja on selge katse koloniaalaega tagasi tuua. Kui Euroopa, kes on praegu selle kõige taga, püüab sundida Ungarit, Slovakkiat ja teisiti mõtlejaid pimesi kuuletuma Brüsseli käskudele, mida annavad mittevalitud isikud, erinevalt legitiimsetest rahvusvalitsustest. Euroopa, kes valitses kogu maailma 500 aastat ja omal ajal kolonialism orjuse ajal, nüüd püüab maailmas kehtestada neokolonialismi. Tahab endiselt elada teiste arvelt ja dikteerida kõigile kõike. See mõõdutundetu arrogants, põlgus kõigi teiste vastu. See on midagi, mis lihtsalt, aga tänapäeva Euroopa poliitikud lausa pakatavad sellest, kui nad hakkavad moraali lugema. Ameerika Ühendriigid. Toetasid ja toetavad siiani Venemaa tõrjumist Euroopa energiaturgudelt. Ja Serbias neid tõrjutakse välja. Nüüd on juba ameeriklased. Biden annab oma panuse. Trump alustas ja tema lõpetab. See on täiesti avalik nõue domineerimisele. Suur lõppeesmärk on energeetiline domineerimine absoluutselt kogu maailmas, kõigis regioonides. Ja seetõttu, kui meie Ameerika kolleegid ütlevad meile, et lahendame nüüd Ukraina küsimuse, kuigi me olime selleks juba valmis Alaskal, aga nüüd nad hakkavad kuidagi kõhklema. Nad ütlevad, lahendame selle ära, vaata, kus saab veel järele anda, siis on meil suured majanduslikud väljavaated. Samal ajal toimub täpselt see, mida me just kirjeldasin. Meid tõrjutakse välja kõigilt maailma energiaturgudelt ja lõpuks jääbki alles ainult meie enda territoorium. Ameeriklased tulevad ja oleme valmis koostööks. Kui viime ellu vastastikku kasulikke projekte oma territooriumil, suudame ilmselt pakkuda ameeriklastele ka neile huvi pakkuvat. Võttes arvesse meie huve, tuleks lisaks Venemaa rikkustele austada ka meid, kuid praegu seda ei tehta. See on ebatavaline olukord, tagasipöördumine aega, kui rahvusvahelistes suhetes polnud piire. See öeldi otse ja selgelt välja.
USA huvid on tähtsamad kui rahvusvahelised kokkulepped. Sergei, kas seisame silmitsi kaduva põlvkonnaga või oleme juba selle piiri ületanud? Ma ei ole astroloog ega selgeltnägija. Viimane küsimus. Vene diplomaatia keskendus algul peamiselt Euroopale, hiljem Ameerika Ühendriikidele. Ja nüüd? Juba vana Vene impeeriumi aegades teati väga hästi, et meil on ainult 2 tõelist liitlast, meie armee ja meie merevägi. Aga nüüd on meil muidugi ka õhu- ja kosmosejõud, mida ei saa tähelepanuta jätta. Nüüd on meil ka uued ja moodsad mehitamata õhusõidukite üksused, seega liitlaste arv kasvab. Aga meie pika 1000-aastase ajaloo peamine järeldus on see, et peame usaldama Jumalat, kuid ei tohi jätta tegemata oma osa. Ja see on samuti väga oluline. Ainult Jumalat võib usaldada, kuid ei tohi ledvaks lasta. Muidugi peame arvestama liitlaste ja samamoodi mõtlevate inimestega ning neid aitama. Tuleb tänuga vastu võtta toetus, mida nad sulle pakuvad. Nendega, kes on sind juba rohkem kui korra petnud, piibellikult rääkides, tuleb samuti suhteid luua, lähtudes eeldusest, et need ei ole inimesed, keda saab usaldada. Seetõttu. President on juba rohkem kui korra öelnud, et nõrgad saavad peksa. Lihtsalt nii ongi. Tegelikult tuleb olla tugev. Venemaa on väga tugev riik, tugeva vaimuga, kõige tugevam loodusvarade poolest, oma teadusliku potentsiaali poolest. Vaja on vaid kõik see muuta tehnoloogiateks, mis oleksid tänapäeval kõrgeimal tasemel. Sealhulgas, nagu president ütles, see, kes on tehisintellekti vallas liider, on ka maailmas liider. Soovime, et meie diplomaatia looks tingimused Vladimir Vladimirovitš Putini määratletud tulemuste saavutamiseks.